Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video bak malam nyoe lôn teugaskan sigoe teuk khusus keu kah hai Yunan Nasution. Karena pakon lôn peugah lagèe nyan? Berdasarkan dari peunutoh panglima kamoe nyang na di Sagoe Seutia Muda, yaitu Raja Wali. Ka bak jih nyan jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Tanyong bak jih. Bèk peugah haba meukeuleuh peugah. Kan nyang keuh kan, maksud jih kan, adak neupeugah haba droe, neupeugah inoe, nyang kreueh laju jikiban peuleueh droe, nyang paih lom neupeugah. Nah, lôn nyoe umpa, meunyan leubeh paih eunteuk teukumoe peugah haba eunteuk lom. Weueh ka peue nyang disebut. Kan nyang keuh bak beuta na, ka musoh ta na. Kan neumé baroesa neukira aju. Uroe nyoe kaya musoh na mupu. Peugah aju. Ha, keu peugah droe aktivis jih. Aktivis Aceh Timu jih. Ha, soe aktivis Aceh Timu? Ha, keu peugah inan droe bak jih aktivis jih. Aktivis. Ha. Aktivis pu ka peugah, ka tu pada ka peugah. Ha, kan keu hai mungkin lagèe haba nyang kana tengok pihak negara serta duri jih kan memang. Ha, kita cek tadi dah kan lagèe kamoe bunoe kamoe cek lé sawo jih. Kita ka peugah, ateueh penderitaan gob, peue nyang sengsara, sedangkan ka peugah aja ka. Ha. Panglima awak kèe mantong ipat lam glé kekalahan. Ya, ya. Kita ka peugah. Ya, ya. Sana ya? Kirim gambar-gambar lahan ka ngon ka jih inoe. Ah, neukirim gambar-gambar nyan. Nanti ya peugah bunoe ka meresahkan masyarakat, memalukan ya peugah. Bukan meresah. Ya, bukan kenyang, ya. Masyarakat dum ni. Ka peugah. Ah, ka peugah haji. Ah, itu. Cok pun ngon teutabel ngon lagèe droeneuh bèk lé cok, tan jih hana cerita, jih peunoh cerita ya cok. Hana, hana cerita ya cok, hana boleh. Kan jih nyang meresahkan. Kamoe panglima uroe nyoe ka peugah. Ha. Pat lam glé kekalahan, jih yue jak aju pakai keunoe, dan wartawan itu pun. Ha, kita nyang ka peugah, panglima kamoe nyoe lam glé pat kita nyang wartawan-wartawan mandum ka peugah. Ha, ya, ya. Kon kana ginian meusti jih tapeugah. Nyoe meusti tapeugah nyoe jih, jih nyan. Nyoe tabantah-bantah lagèe nyan, na tulu that jih. Keu ka uroe nyan ka peunoh. Hang keu, hang meunyoe na tabantah lagèe meunan, ti tengok kon diam that nyan bak jih. Hamba. Bèk tadeungoe that jih. Ah, kah merasakan di Aceh Timu. Kah ka tanyong laju, kah awak pane merasakan di Aceh Timu. Ah, waktu jih. Gambar beri un lah. Ah, ya, ya. Di pane awak Aceh Timu, ah. Awak peukaru Aceh Timu keu kheun you. Ya, ya, betul, ya. Uroe nyoe ka peugah kamoe kombatan Aceh Timu. Kombatan Aceh Timu. Ya, ya. Kamoe mantong teunang ka peugah, hana pernah mengganggu masyarakat. Ah, hana pernah resah masyarakat, pernah resah. Meunan ka peugah. Ya, ya, ya. Sagoe geutanyoe ju ka peugah. Sagoe Seutia Muda ka peugah, ya? Seutia Muda, bagoe ka peugah. Ya, ya. Mantong tertib kamoe, mantong taat kepada atasan ka peugah. Atasan kamoe ho glé ija. Ya, ya, ya. Nyan ju kheun, ka lagèe jih ka peugah. Gadoh cari kesalahan orang ka peugah aju. Ya, ya. Peugah untuk mencapai cari kesalahan orang. Sidroe geutanyoe ka jeuet. Peugah aju kèe peugah. Kacok saboh sikap. Peureulèe beukateupeue lé droe geutanyoe, masyarakat teuh nyang reusah. Droe keuh nyoe payah kajeulaskan bak panglima kamoe, yaitu bak Raja Wali. Meunan cit watèe geubel, kacok siat, kaangkat siat. Oh, meuhana lagèe meunan, ka meurumpok langsong pih jeuet. Atawa pih kapeugah teumpat mantong. Bah geujak gobnyan jak meurumpok ngon kah. Jadi, kapeujeulaih lé droe geuh teuntang masalah nyoe. Kareuna masalah kah nyoe ka rayeuk seubeutôi jih. Bèk kapeugèt droe geuh pahlawan hinoe. Bèk kamita nan hana meupat-pat. Bèk gara-gara kah mita nan, Bansa Aceh nyang seungsara. Nyoe beukateupeue lé droe keuh. Ci kapike-pike lé, kapike balek lé. Masalah haba nyang ka kapeuteubiet lé kah nyan. Beukapaham lé droe keuh, hai nan Nasution, bahwa Panglima Asahan nyan kon sidroe, ramé di likot jih mantong. Na kamoe di likot jih mantong. Dan seulama di jih mantong ateueh garéh nyang meuuntông keu rakyat, i kamoe teutap meudukong sipeunoh jih. Ka jeuet inoe mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.